Halo guys, kembali lagi bersama saya Hans. Di video kali ini saya ingin review snack hadiah lagi guys. Nah, kali ini snacknya itu adalah snack Doraemon. Ini saya pesannya di online dan seharga satu balnya itu 20.000, isinya 10 bungkus ya guys. Oke, langsung saja saya buka di bungkusan pertamanya. Oke guys, sebelum menonton jangan lupa di subscribe dulu ya guys. Oke, langsung saja saya buka dulu ya. Oke, kita lanjut di bungkusan pertama ya guys. Oke, lanjut langsung di bungkusan pertama dari snack Doraemon. Oke, di bungkusan pertama tidak ada hadiah uangnya, tapi cuman dapat hadiah mainan ya guys. Kelihatan? Oke. Di bungkusan pertama langsung dapat hadiah mainan. Kita lanjut lagi di bungkusan kedua ya. Di bungkusan kedua juga sama, dapat apa ini, lampu, tapi lampunya tidak menyala guys. Oke, lanjut lagi kita buka di bungkusan kedua ya. Oh, berarti di snack Doraemon ini dia tidak ada hadiah uang ya guys. Di snack Doraemon ini dia semuanya itu dapatnya hadiah mainan semua ya. Kalau misalnya ada yang dapat uang ya mungkin ya beruntung. Lanjut lagi di bungkusan keempat. Sama guys, hadiahnya dapat lampu senter tapi tidak terang. Lanjut lagi di bungkusan kelima. Juga sama guys, hadiahnya juga dapat lampu juga. Oke, kita lanjut lagi di bungkusan selanjutnya. Di bungkusan selanjutnya dan hadiah selanjutnya itu adalah jam. Jam anak-anak guys. Coba kita buka ya, lihat kira-kira bentuknya gimana jamnya. Kelihatan guys bentuknya. Buram ya guys ya. Oke, kita lanjut lagi di bungkusan selanjutnya. Datang guys, tetap sama, dapat jam lagi. Lumayan, satu bungkus 2000 tapi bisa dapat jam segini. Udah boleh lah guys. Nih ada warna pink sama warna hijau. Kita lanjut lagi di bungkusan selanjutnya. Nih dapat lagi untuk ikat rambut. Oke, kita lanjut lagi di bungkusan selanjutnya. Sama ya guys, hadiahnya lebih banyak yang hadiah lampu yang kayak gini ya guys. Oke, kita lanjut lagi di bungkusan terakhir. Kira-kira apa ya?
Akhirnya di bungkusan terakhir dapat jam lagi yang berwarna hijau, biru, dan warna pink. Wah, kira-kira bisa nih kasih ke anak kecil. Tapi di rumah tidak ada anak kecil guys, jadi nanti akan saya bagi-bagi ke anak kecil yang ada di tetangga saya guys. Oke guys, video kali ini mohon maaf apabila ada yang salah. Jangan lupa support channel ini terus untuk mengupload video selanjutnya lagi ya guys. Oke guys, thank you guys.